Gahurira Liga na Katonyezi ibiri Radio West gamba mpure ogu n'omushaija w'emyaka 40 akafeerwa omukazi we kwonka baine abaana abana bakyari bato mbwenu omushaija agumize ati nyowe nshaziremu kugira ngu ntaase omukazi oshemereire kuba arareberera abaana bangye kwonka terms and conditions apply Yataho ebiragiro bingahi? condition number one Aha. yagira ati omukazi ou ndataase ashemereire kuba ari efuuzi totally omukazi ou ndataase ashemereire kuba ataine munyabuzaare n'ogu N'omwe. N'omwe. Ekigyenda ngu ngu tarenda bunyabuzaare, ngu tarenda masimu kumugambira ngu ninohire hareete ngu omuceeri mu kyaro. Yaagira ati kandi ekindi kya kashatu, omukazi ou ndaataasa ashemereire kuba aine emyaka ahagati y'abiri na gumwe kuhitsya ahari 25. Kandi atarashomire. 40. Kandi yaagira ati oba okeega oba toreegire tindenda ngu oze kukora ahakuba nyowe ndi masita. Nyowe obwa masita bwangye omushara gwangye gwaza kureeberera byona. Ekyahiitsya n'eky'okugira ngu mushemereire kuba nimuzaarwa babiri, tihaine ondiijo oshemereire kuba naabengyera. Ngu kandi mwaba nimuzaarwa babiri, ow'okuzaarwa nawe ashemereire kuba naatuura hare. Ashemereire kuba. Mukakwatagana mwena in short. Yaagira ati, Shisha mwine emicwe Ekikuru mibi. munonga oreebe ngu nyowe amaizi garoosa muka yangye garimu, N'abaana kandi bangye abaana barimu. bangye abaana bangye bariire omu bwire. Eki ndenda ngu otaaza kukora, nyowe nkakutaasa kugira ngu oze muka oreebe ngu obushaija bwangye bwatuura buri kiriya Yes. mukiro omwe, Kandi oreebe ngu amaizi gangye agaroosa gariho aho, n'eryokurya ryangye biri mu bwaire. Ahasigaire nyowe ndeke nze kukora nkureetere sente ntaaho. Side ya Nyash. Aha! Yanyebwa yaagira ati, Oshemereire kuba oine eibeere riri nk'erya goonya, eibeere rihango hamwe n'amabunu mahango kandi ojware ebiteteeyi ebiringwaho. Yaagira ngu atakwenda empare. Kandi Yee. yagira ngu yaana ngu baaba nibaza omu rukiiko rwa PTA Buri omwe niyo ashemereire Arumya ashemereire abayaayi. kuba naagyenda niiwe kugira ngu Arumya buri omwe abayaayi. weena ahinduke agye mbu ogwo omukazi n'owange wagira ngu n'owa Master John. Wonderful. Wagahuriire ahari Igana Katonyezi.